532 dibagi dengan 4. Kalian harus hafal pembagian itu apa? Perkalian. Jadi kalian kamu buat dulu perkalian 4-nya. Jadi ya, 41 berapa? 4. Kali 2? Kali 3? Kali 4? Oke. Jadi, sampai seperti ini. 4 kali berapa supaya hasilnya sama dengan 5? Kali 2. Kali berapa? Kali 1. Ya udah, satunya taruh ke atas. Buat kamu kalian, 1 kali 5 itu berapa? 4. 4. Taruh sini. Kemudian di? 5. Eh, 5. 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 Dibagi 4, bisa enggak? Enggak bisa. Kalau enggak bisa, berarti 3 nya 1. Jadi angka berapa ini? 13. Nah, sekarang 4 kali berapa supaya hasilnya mendekati 13? Berapa ini? Berapa ini? Kali 3. Kalau kali 4 berapa? 16. 16 lebih 3? Iya, udah. Oke, jadi berapa ya? Jadi ambil angka 3 kali 4 berapa? 3 kali 4? 12. 12. Siapa lagi? Kurang. Dikurang 13 kali 12 berapa? 1. Nah, 1 dibagi 4 bisa enggak? Jadi tanggal berapa? 12. Nah sekarang 12 di atau 4 kali berapa jadi 12? 2 nah, 3 kali 1 berapa 3? 3. Oke, ini dengan 3. 3 kali 4? 12. 12. 12 dan 12 berapa? 0. Nah kalau dapat 12 selesai. Jadi 532 dibagi 4 sama dengan? 3. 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 3